Evcil hayvanlarımızı seviyoruz. Ama onları Mert, çık dışarı. ne kadar iyi tanıyoruz? Son zamanlarda çok streslisin. Ama veteriner sana iyi gelecek. Kendisi davranış bozukluğu konusunda uzmandır. Ama bende davranış bozukluğu yok ki. Evet, bende de yok. Asıl sorunlu olan sahibim. Ona ölü bir kuş getiriyorum ve o atıyor. Sana asla yeterli olmayacağım değil mi anne? Evcil hayvanların gizli duygusal yaşamını keşfedin. Koşuyorum, yine koşuyorum, sonra çıkıyorum. Aynı yerdeyim. Of be. Meraklılar. Biri kumluğuma girmiş. Mert. Kahramanlar. Kaptan Kartopu nerelerde biliyor musunuz? Yine başladık. Kar zamanı. İyi mi bu? Hem de hiç değil. Hayır. Bizi eğitirler. Hayır. Bu taraftan. Bizim için endişelenirler. Kuş yuvadan uçuyor. Hayır, evde benimle kalacak. Güvenli yerde. Hey Max, Liam az önce çıktı. Ne? Bizim için her şeyi yaparlar. Paket binadan ayrıldı. Göz teması kuran var mı? Ben göremiyorum. Dikkat! Ben Kaptan Kartopu. Bize destek verin. Sıkı tutunun çocuklar. Korkmamanın ilk adımı Yandım, bitti, mahvoldum. korkmuyormuş gibi davranmak. Evcil hayvanların gizli yaşamı 2. Ha, şu ufak tuhaf şeymiş ya. 5 Haziran'da.